Nyob zoo kwv tij Hmoob. Lub ib hlis yuav dhau lawm tiag tiag, xav tias ntshe lub 2025 ntawd yog lub xyoo phem xwb es 2026 no ces ntshe yog nees xyoo lawm ces yuav yog lub xyoo zoo. Ua cas nkag kiag 2026 no tseem haj yam phem tshaj qhov qub thiab. Tsis paub hais kwv tij Hmoob. Peb yawg hlob no, peb yawg tswv teb chaws, yog peb yawg huab tais no raug ib tug mob lawm. Tus mob ntawd mob phem phem, mob ntxoog mob vwm, mob qaug dab peg. Xyov yog mob dab tsi, raug dab txhij suam los raug dab ntuj raug dab teb. Yawg vwm vwm li no ua saub txiv plig, saub xib hwb, saub a cas. Lawv thov Vajtswv npaum cas rau los tsis haum li. Yog tus mob yeej tsis zoo li, tsuas muaj ceev zuj zus ceev zuj zus tuaj lawm xwb. Yog tus mob na haj yam kub haj yam ntaiv tuaj lawm xwb, ua rau haj yam tsis meej pem heev tuaj lawm. Saub India, saub ntuj. Ua saub thov tas rau los yog tus mob tsis zoo li. Tsis paub ces saub hauj sam, taug kev thaiv dab thaiv npog thaiv vij thaiv swv, thaiv kom cov dab ntawd khiav mus deb deb, kom yog tus mob zoo los hauj sam thaiv tsis tau lawm thiab. Ces hnub no txog nej zeeg lawm ntag lauj kwv tij Hmoob. Txog nej zeeg lawm ces lawv tseem ua raug nej rau lub zej zog lub teb chaws uas lub nroog uas nej cov saub coob coob tas zog, pab tha kuj coob, saub kuj coob na, has saub poj niam saub txiv neej saub luag nyuag liab nyuag ntxi saub dig muag ciaj tawv muag tav huv tib ntxiag. Hnub no txog nej zeeg lawm lauj, tus txawj ua neeb ua neeb tuaj lauj, tus txawj fiv yeem fiv yeem rau, tus txawj daws txhij suam los mus daws txhij suam rau saib, tus txawj ua yam twg ua lauj. Txog nej zeeg lawm, nej niaj hnub hais tias Hmoob Kees los txog lawm, txog Hmoob Kees los es nej pab kho yog tus mob saib. Yog nej tsis kho tau yog tus mob ces peb niam txiv laj mej pej xeem nyuag liab nyuag ntxi, ceeb ceeb ntshai ntshai niam nyob ras duj dheev, vim peb txhawj txhawj txog peb yawg hlob tus mob. Sawv daws niam rhiab rhiab nkaum xwb twb tsis xav tawm cov yawg. Tawm tuaj lauj, txog caij txog nyeeg lawm lauj, Vaj Saub Siv Yis Neeb, nej cov txawj txawj mas tawm tuaj, heev lawm heev lawm tawm tuaj ntag lawm. Rau qhov hais tias qhov muag ntsis kho nyuab nyuab mas peb yawg loj no yawg yog hom neeg uas tsis ntseeg dab tsi li na, es mab suav hais lawv hais tias Isala. Ces lawv tsis ntseeg Amelikas, lawv tias independent na, ces nws tsis ntseeg leej twg li ne, nws nyob nruab nrab nyob me daus xwb ne, tej nuv rhom kiv vaj tas zog xwb ces nws tau mob ces nws mob li no tiag, tsis muaj neeg cheem tau li. Rau qhov cov niag dab nqaij liab nqaij no mas kuv paub paub lawv cov no mas lawv tsis ntseeg tswv, lawv tsis ntseeg Yawm Saub Siv Yis, lawv tsis ntseeg dab Ntxwg Nyoog, lawv tsis thwm dab tsi lauj. Cov niag no mas lawv nyob twj ywm xwb, lawv hais tias lawv teev lawv niam lawv txiv ces lawv teev hauv tsev xwb. Lawv teev yog peb Hmoob cov coj tseem teev xwm kab ntag na, ces no ua nws zoo li ntawd. Tam sim kuv tseem tab tom tham lus no tam sim pom kiag hais tias mag ib teg pem thiab no ne. Kwv tij lauj, kav tsij lauj, tawm plaws tuaj lauj. Peb cov txiv neeb txiv yaig na, cov Yawm Saub txiv muam na, tawm tuaj lawm, tawm tuaj txog caij lawm tiag tiag lauj, kav tsij tawm tuaj lauj. Heev lawm heev lawm ntag cov niam neeb niam yaig ne. Nej mas ntoo dawb ntoo dub, lub thaj mas cuag nkaus paj nyiag paj kub xwb ntag lauj, nej yog tus yuav pab tau lawm ntag lauj. Nej yuav pab me nyuam Hmoob ces pab hnub no ntag. Nej tsis tawm los pab me nyuam Hmoob mas peb yawg hlob no tus mob no nkees heev, yawg vwm hwv yawg tsis meej pem mas yawg yuav ua lwj ua liam li ces yuav puas tsuaj tiag tiag lauj. Tuaj mus lawm, kav tsij heev lawm tuaj ntag kwv tij, tuaj lawm sib pab lawm. Ua cas thaum tej nyuag laj mej pej xeem tom tej me tub me nyuam nyuag liab nyuag ntxi mob no mas nej txawj txawj kho dab li lawm. Nej tias tus no mas raug qhov no nej kho ces zoo li ntag, tus qhov no raug qhov no ces nej kho ces zoo no lawm. Ces nej kho ces muaj tej tug kuj yeej zoo lawm tiag thiab lawm. Hnub no txog caij kho lawm tiag lawm. Tawm tuaj lawm. Kav tsij tawm tuaj kho peb yawg hlob no, yog nej kho tsis tau yog tus mob no ces ub, niam txiv laj mej pej xeem me tub me nyuam, nyuag hlob nyuag yau nyuag liab nyuag ntxi, Tau ceeb tau ntshai tag lawm. Tam sim no ces cov mus Yexus los thov Vajtswv txaus nkaus lawm, lawv tag tswv yim lawm. Cov mus ua dab ua ub dab no los ntseeg ub ntseeg no los tag tswv yim lawm. Yawm Saub yawm tswv India loj uas teev dab ntuj dab teb loj los yuav ua dab ntuj dab teb tas pab tsis tau li thiab tiag. Ces yuav cas hauj sam los taug kev tas lawm li lawm, hauj sam taug kev tas. Hauj sam mas zoo li no na, tau luag taug kev hauj sam mas nyob lub teb chaws luag coj hauj sam mas ib xyoos no luag yeej muaj cov neeg taug kev no. Hauj sam lawv hu tias, lawv tsis hais tias taug kev no, lawv tsis nyaaj na, walk no, lawv hais tias thub doo no. Ces thub doo tsis muaj lus Meskas ces lawv hais tias walk no. Ces lawv mus thub doo no mas lawv mus ncig muaj muaj mob sab mob khaub kab mob khaub thuas ces lawv mus ncig ces lawv cev ncaws hauj sam ntawd daj ces lawv mus ncig rau ub rau no ces cov dab pom ces dab khiav tag. Ces ua rau niam txiv laj mej pej xeem tsis muaj mob lawm. Nej sim saib mog, hauj sam tawm tuaj taug kev sai, ub, me tub me nyuam laj mej pej xeem cov dab hau dub hau ces taug kev ces quaj kua muag sij lwb lais xwb tiag. Ne tab sis mas tes thiab ne, tsis khwm lawm. Mas luag kua muag si lawm xwb ne, luag hais tias luag tag tswv yim lawm ces tshuav nej saib nej puas los pab tau no tiag thiab tiag. Ces ua nws neeg caum ua nqaj ua nqug lawm ces hauj sam kuj mus dhau lawm. Tam sim no lawm tshuav Hmoob tus ntag. Tswb Tshoj teev tawm tuaj saib kwv tij Hmoob na, nqe nroo nqe nroo nqe nroo, he, luag ntxhiav luag ntxhi ntag, nqe nruab nroog tuaj ntag lauj. Tam tseeb zaum no na, tus mob no ub yog mob ntxoog mob vwm lawm tiag, mob puas hlwb lawm lauj, mob tauj mob taug hnyav lawm, nqe nruab nroog tuaj saib. Tuaj mus kho yog tus loj no lauj, nej tsis kho ntag ces yog tus mob no tsis zoo ntag ces yog ua lwj ua liam ces ub, laj mej pej xeem nyob tsis tau lawm tiag cov yawg. Nqe nroo tuaj mus kho saib, txawj fiv yeem nqa nruas tuaj ntag, tawm nrooj tom tshav fiv yeem saib, ua tsuag tsuag txawj txhij suam puaj suam mus daws txhij suam puaj suam saib. Ua tam tseeb txawj fiv yeem ua ua txawj txiv neeb txiv ua lauj, nej cov niam neeb mas hnav khaub ncaws dub khaub ncaws dawb mas seev lees seev lees na tuaj lawm, heev lawm heev lawm tawm tuaj li kav tsij txog nej zeeg lawm. Ntiaj teb tag tswv yim ntag lauj, luag hais tias txog me nyuam Hmoob keej no hnub no Hmoob tawm tuaj ntag. Yog nej tawm tuaj tsis tau mas tab pab tha los tsis muaj niam neeb txhob ua lawm. Ua ces tsis muaj qab hau dab tsi nej dag lus nyiaj noj xwb lauj. Tawm tuaj ntag lawm, tsis yog los hais, txog caij txog nyoog lawm ntag lauj. Zaum no ces luag hais tias tswv ntuj foom koob hmoov los rau nej lawm ntag. Hmoob txoj hmoo poob nrov poog los ntag lauj, kav tsij los mus cheem na, kho kom tau tus mob no saib. Nqe nroo tuaj na kwv tij Hmoob na. Yog nej tseem ua tsis tau zaum no thiab no ces, ub, txhob tham muaj muaj ceem los sawv saub sawv neeb tom tej txoj kev li. Ua no tsis tseem ceeb ne, lub thaj mas ub, pes tsawg txheej nyiag txheej kub xwb mas ua tam tseeb kev ua kev nto qaub ncaug qhov no yog qhov pab tau tiag lauj. Rau cov mob ntxoog mob vwm no mas mob puas hlwb no mas kev ua kev nto qaub ncaug mas pab tau zoo tshaj plaws kwv tij. Nqe nroo tuaj ntag na, nqe nroo tuaj nqe nroo tuaj. Tham li no na mog. Ub, tam sim no ces lub ntuj ua qoj teb ua qees ces xyov neeg yuav mus tsawg cav, cab ntuj yuav mus tsawg ces li kwv tij Hmoob. 2026 ib hlis ntuj no heev li heev, tus mob toj mob taug no mas tshaj plaws lawm. Hais rau nej kwv tij neej tsa sawv daws pem toj nram taug zag no mas tsis zoo li zag kws u li ntag, txawv kiag zag kws u lawm.